Gadewch i ni weddio. Diolch i ni ti unwaith eto o Dduw am y fraint yma cael dod ger dyfron ac i ni'n cyflwyno yr oedfa hon i'th ofal di, cyflwyno'r dydd i ti, dy ddydd di ac yn gofyn i ti bendithio'r dydd yma o'r dechrau'r diwedd i ni'n gofyn bydd llawer yn tystio i'r ffaith i ti agosau ato ni yn ein cartrefi wrth i ni wrando ar dair, wrth i ni geisio dy wyneb, dy fod ti yn dod lawr i'n plith ni. Dyna sydd ei hangen yn y dyddiau yma. O Dduw, gymaint o angen yn y dyddiau yma, ond yr angen fwyaf yw ti i ymweld, i ti dywallt ysbryd, i ti weithio yn nerth yr ysbryd glân, i agor llygaid y deillion i ddweld ei hangen am waredwr, i ti fendithio'r eglwys dy blant, o Dduw, i ni'n cyffesu ein bod wedi crwydro, ein bod wedi dy adael di lawr, ac yn gofyn i ti ddychwelyd ni fel dy blant at y man lle rwy ti'n am i ni fod, a byddwn ni yn byw ein bywydau mawl a clod i'th enw di. Ter di'n plith diogela ni o Dduw bendithia ni nawr i ni gofyn hyn o trwy enw ac heiddiannau i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Cyn i ni ddarllen o air Duw chydig o gyhoeddiadau a'ch atgoffa chi am yr oedfaon sydd gan Nghapel y Rhath ar y we. Ar ddydd Sul wrth gwrs am 2:30 bob Sul os dyw ei mewn i ni'n cynnal oedfa bregethu. Ac yna ar ddydd Mercher am 6 o'r gloch fe fydd na ddarllediad, recordiad o egluro'r Efengil, sef astudiaeth JC Ryle ar Sancteiddrwydd. Ac hefyd, ar ddechrau'r wythnos ar ryw ben fe fyddwn ni yn gosod ar y we myfyrdodau byr emynau'r Efengil. Wel, gadewch i ni nawr droi at air Duw, llyfr y Diarhebion, yr ail benod ar adnod gyntaf. Diarhebion yr ail benod ar adnod gyntaf. Fy mab. Os derbynnu di fy ngeiriau ac os cuddi fy ngorchmynion gyda thi, fel y parech i glist wrando ar ddoethineb ac y gogwyddech dy galon at ddeall. Ie, os gweiddi ar ôl gwybodaeth, os cyfodi dy lef am ddeall, os ceisi hi fel arian, os chwili amdani fel am drysorau cuddiedig. Yna y cei ddeall ofn yr arglwydd ac y cei wybodaeth o Dduw. Canis yr arglwydd sydd yn rhoi y doethineb. Allan o'i enau ef y mae gwybodaeth a deall yn dyfod. Y mae ganddo ynghadw i'r rhai uniawn wir doethineb. Tarian yw efe i'r sawl arodiant yn uniawn. Y mae efe yn cadw llwybrau barn ac yn cadw ffordd ei saint. Yna y cei di ddeall cyfiawnder, a barn, ac uniondeb, a phob llwybr daionus. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Dewch ni edrych ar rhan o'r benod honno. Y testyn yw Diarhebion yr ail benod yr adnod gyntaf a'r ail, ond fe fyddwn ni'n edrych ar nifer o'r adnodau cyntaf yna yn y benod. Fy mab, os derbynnu di fy ngeiriau, ac os cuddi fy ngorchmynion gyda thi, fel y parech i'th glist wrando ar ddoethineb, ac y gogwyddech dy galon at ddeall. Nawr mae'n wir fod y byd wastad wedi ceisio pethau sydd yn mynd i wneud ei bywydau yn fwy cyffyrddus. Dwi ddim yn credu gall unrhyw un ddadle gyda'r gysodiad hynny. Mae e wedi bod yn wir ers y dechrau ac mae e dal yn wir. Darllenwch eich llyfrau hanes, darllenwch gair Duw, edrychwch ar ein bywydau ni'n hunan, edrychwch ar bywydau'n teuluoedd ni, ein cyfeillion ni'n cydweithwyr i pob un. Mae'n wir i ddweud fod y byd wastad yn ceisio y math o fywyd sydd yn dod â fwy o foethusrwydd neu bod yn fwy cyffyrddus bod yn dod â pleser iddyn nhw. Rhywbeth sydd yn eu plesio nhw. Nawr wrth gwrs mae hwn yn mynd i amrywio o berson i berson. Mae'r hyn sydd yn plesio, mae hyn sydd yn ei gwneud nhw'n gyffyrddus yn mynd i amrywio llawer. Mae rhai pobl yn hoffi llawer o bethau materol y byd. A dyna sydd yn rhoi pleser, dyna sydd yn gwneud nhw deimlo'n gyffyrddus, yn gartrefol. Ond i eraill, maen nhw'n hoffi byw bywyd mwy garw, mynd allan i'r mynyddoedd, a ddim yn mwynhau yr elfen hynna o eistedd lawr a gorffwys, a maen nhw'n hoffi bod wrthi. Ond hyn sydd yn wir a bob un, mae pawb yn chwilio am beth maen nhw'n hoffi. Ond mae yna nodweddion tebyg gan amla i weld ym mhob un ohonom. Mae dyn yn falch ond yw e. Mae dyn eisiau, mae'n hunanol, mae eisiau pethau sydd yn ei blesio fe, mae eisiau pethau sydd yn ei gydnabod e.
mha bynnag maes y mae dyn am cael ei gydnabod. Mae dyn yn hoffi clod pobl eraill, ac mae dyn wrthi'n ddyfal yn ceisio'r hyn sydd yn mynd i ddod â'r clod yma. Dyn yn ceisio pleser, mae dyn am fwynhau amryw o bleserau. Hyn y mae ni fwynhau eto yn amrywio berson i berson. Ni'n gwybod hynna, mae rhai pethau yn dod â llawer o fwynhad i rai pobl ac eto i eraill. Dyw ddim yn golygu dim byd iddyn nhw. Ond beth ni yn gwybod yw bod nhw eisiau rhywbeth sydd yn peri iddyn nhw fwynhau. Dyna yw i breuddwyd nhw. Pa bynnag bleser, ymdrecha dyn yn galed i gael yr hyn y mae yn ei fwynhau. Petai hwn yn bleser, yn gydnabyddiaeth, yn statws, gwybodaeth. Mae rhai pobl, mae pennau nhw mewn llyfrau gwybodaeth, maen nhw'n dysgu trwy'r amser, ac mae yna rhyw bleser yn hynny, a tynnwch i'r pethau hynny i ffwrdd ohonyn nhw, ac maen nhw'n syrthio'n darnau. Mae rhaid cael mwy o addysg, y doethineb yma, mae'r byd, y wybodaeth yma, y gallu yma. Dyna sydd yn rhoi pleser i bobl eraill, mynd allan yn mwynhau'r tywydd braf a'r bryniau ac yn y blaen. I eraill, y mae pleser yn partia ac yfed a meddwi ac anfoesoldeb. Beth bynnag yw'r pleser, beth ni'n gwybod yw y mae dyn yn deheu amdano. Ac yn ymdrechu'n galed i'w gael. Heddi, yn y dyddiau i ni'n byw ynddi. Ond nid oes na lawer o sôn nawr bod pobl yn chwilio am wybodaeth, am ddoethineb i ddelio gyda'r sefyllfa i ni yn ei wynebu. Ac i chi'n gweld pobl yn gweithio'n galed ac mae mor dda, ond mae yn beth da. Mae gymaint o pethau yn y byd sydd yn dda, ond dyma'r broblem. Nid yw gwybodaeth yn bopeth nag yw gwybodaeth y byd. Cael yr gallu yma i ddarganfod pethau yma. Mor dda yw ond dyma'r tristwch i ni'n gweld yn yr oes yma. Mae'r byd wrthi yn chwilio am ddoethineb, am wybodaeth, am bleser. Maen nhw eisiau llenwi diwrnod, maen nhw'n anhapus efallai, mae'n anodd yn diwedd, ac yna maen nhw eisiau llenwi'r dydd gyda pethau sydd yn mynd i ddod â pleser iddyn nhw, ac maen nhw'n ymdrechu'n galed. Ac eto, nid ydym hyd yma yn gweld dyn yn ceisio yn gyntaf, y gwir ddoethineb. I ni dal i aros i weld dyn yn ein gwlad ni, gwledydd y byd, yn ceisio'r gwir ddoethineb. Yn ceisio'r pethau pwysica sydd yn dod â gwir bleser. Yn dod â gwir boddhad. Mae dal chwilio am bethau sydd yn bodloni'r nawr, byd amser. Wrth gwrs, dydyn ni ddim yn dylorni llawer o'r materion eraill. Ond na fydde dyn yn dechrau yn y man cywir. Dyna wahaniaeth bydde i hanes y byd. Petai dyn yn gosod y pethau cywir yn gyntaf. Mae yna gyngor mor bwysig yma. Dyma gyngor gan Solomon, i'w fab, ond hefyd gallech chi ddweud i ni gyd. Dyma gair Duw, dyma'r cyngor sydd gan Dduw i ni gyd. Na fyddech chi'n gwrando ar y cyngor yma. Falle bod yna rhai sydd yn gwrthod gwrando ar y cyngor gorau. Ond dyma'r cyngor sydd goriwch pob cyngor. Os eisiau cyngor arnoch chi, os oes angen cyngor ac yn sicr i chi mae angen cyngor arnoch ni, os oes angen help arnoch chi, os oes angen rhywun i bwyntio i chi yn y cyfeiriad cywir, sut i delio gyda'r sefyllfa ni'n gwynebu nawr. Heb sôn am beth oedden ni 4, 5, 6 mis yn ôl, ac os diw a'i mynd mewn 6 mis o nawr, a blwyddyn i nawr, a beth pan fydd popeth yn dod, os diw a'i mynd nôl i fod i fywyd arferol, fydd yr un cyngor, yr un fydd y cyngor. Na fyddwch chi'n cymryd y cyngor, y pethau pwysica yma. Wel, yn gyntaf, y cyngor cyntaf yw gwrandewch. Yn yr ail cyngor yw gweiddwch. Ac yn yr trydydd cyngor yw chwiliwch. Dyna'r cyngor sydd yma yng ngair Duw. Ar gyfer heddi, mae wedi bod yr un cyngor dros y canrifoedd ym mhob sefyllfa. Dim os beth yw'r sefyllfa? Yr un yw'r cyngor. Wel, gwrandewch, yn gyntaf, gwrandewch. Yr adnod gyntaf ar ail. Fy mab, os derbynu di fy ngeiriau, ac os cuddi fy ngorchmynion gyda thi, fel y parech idd glist wrando ar ddoethineb, ac y gogwyddech dy galon at ddeall. Wel, am eiriau tyner a geiriau doeth. Dyma'r math gorau o gyngor gellir ei gael gan unrhyw un.
O, na fydde pobl yn gwrando ar y cyngor yma. O, mae yna lawer o wybodaethau yn does ar bob ochr gwleidyddol. Fe fydd un ochr yn beirniad i'r llall a llall yn beirniad i nhw. Ond beth i ni yn gwybod yw dyw'r atebion ddim ganddyn nhw nag oes. Does dim atebion i wir problemau dyn. O fewn trigaredd, Dyw falle bydd yn caniatáu i bobl i ddod at atebion bydd yn helpu ni yn yr argyfwng presennol ac i ni'n llawenhau y mae Dyw yn llawn trigaredd ac i ni'n gofyn am hynny. Ond beth i ni yn gwybod yw hyn. Y cyngor pwysicau yw'r hyn sydd fan hyn ar gyfer gwir broblem dyn, sef bod dyn yn bechadurus ac yn atebol gerbron Dyw ac angen paratoi ar gyfer tragwyddoldeb. Dyma'r pethau pwysicau ac wrth paratoi tragwyddoldeb, dyna'r paratoi gorau ar gyfer bywyd hefyd. Sylwch, dwi ddim yn unig yn gyngor i'r ifanc, wrth gwrs mae'n dweud fy mab, ond wrth gwrs gallai hwnna fod i unrhyw oedran. Ond yn sicr, eich chi gallu cyfeirio hwn at yr ifanc, ac y mae e'n gyngor at yr ifanc. Oes na rhywun ifanc yn gwrando heddi sydd yn gwrthryfela? Wel, gwrandewch. Tybiwn ni fod na. Tybiwn ni fod na'r rhai sydd yn deheu am y byd. Wel, gwrandewch. Gwrandewch da chi ar hyn, ar air Dyw. Mae'r cyngor, mae'r ifanc, ond hefyd allwn ni ddweud, mae'r sawl a oedd yn ifanc, achos allwn ni ddweud y rhai sydd ddim bellach yn ifanc mwyach, ond oherwydd oedran a blynyddoedd wedi mynd ac iddynt anwybyddu'r cyngor a gafon nhw tra'n ifanc. Mae'r cyngor yma dal yn berthnasol i chi. Chi wedi bod braidd yn hwyr yn ymateb iddo fe, ac yn efallai bod rhywun yn dod at ei dyddiau olaf ac yn hyn. A blynyddoedd wedi mynd, wedi hedfan heibio, ac eich chi'n cofio nôl i'r adeg pan oeddech chi'n blentyn, ac eich mam a'ch tad yn cyflwyno'r efengil i chi, a gafoch chi gyfleoedd i gredu ac fe wrthodwch chi. Wel, mae'r cyngor dal yn berthnasol i chi. Fy mab, derbynnu di fy ngeiriau. O, mae yna gyngor yma. I'r ifanc ac i'r hen, ond meddwl am rhai o'r rhai sydd ifanc efallai. Mae'r hyn mae'r byd yn rhoi i'w plant yn aml yw yr hyn yr oeddent am ei gael ei hunan. Dyna beth i ni'n gweld yn y byd. Dyna beth i ni'n gweld yn magwraeth y byd o'i plant. Ar hyn mae'r cyfryngau, ar hyn mae'r wlad, a'r llywodraeth am i ni gyflwyno i'n plant ni. Mae'n rhyfedd yn diwedd. Y cyngor y mae pobl yn rhoi i'w plant. Petai na rhyw fath o arolwg. Ar sut i fagu plant, a bydde yna lawer o bethau da siŵr o fod, ond hyn fydde goriwch y cyfan. Bydde sut i fagu'ch plant mwyn i paratoi nhw ei dysgu nhw i lwyddo yn y byd. Dyna'r nod. Trwy'r amser, y nod bob tro yw, dwi am dy fagu di mwyn i ti lwyddo. Lwyddo fy mwyn i fel dy fam a dy dad, neu beth bynnag fydd yr rhieni ni ddweud, ond dy fwyn di dy hunan hefyd. Dwi am i ti ddyrchafu. Falle bod yna falchder yn edrychwch ar fy mhlentyn i, be maen nhw'n gallu gwneud. Maen nhw wedi llwyddo llawer ac edrychwch pa mor boblogaidd ydyn nhw. Wrth gwrs mae yna falchder yn y peth, ond hefyd fe fydd yna gymhelliad da yna. Dwi am roed y gorau i ti fy mhlentyn mwyn i ti i dyfu fyny ac i lwyddo yn y byd. Ac fe fydd na bob math o gyfleoedd. Dwi'n cofio gwahodd rhywun i i gwrdd â ni yn ystod yr wythnos. Oedd gyda ni gwrdd bob nos o'r wythnos. Nos lun reit trwyddo tan bod chi'n dod eto at y Sul. Ac roedd yna oedfa o'n efengylu a'r ateb oedd o na. Nos lun ddim yn gallu gwneud hynny. Mae yna gwersi dawns gan y ferch. Beth am nos fawr te? O na pêl-droed gan y mab. Beth am nos ferched te? Na gwersi nofio gan y ddau. Beth am nos iau te? Na judo gan y ddau. Beth am nos Wener? O na, mae'r gŵr mas gyda'r boes ar nos Wener. Beth am nos Sadwrn te? Mae cwrdd yn un nos Sadwrn. Na, dwi mas ar merched wedodd y fam. Wel, beth am y Sul te? O, diwrnod y teulu o'r Sul. A hwnna yn wythnos arferol am y flwyddyn. Dim amser, ond dyna chi deulu. Plant wedi cael gwersi dawns, wedi cael gwersi nofio, wedi cael gwersi tennis, wedi cael gwersi pêl-droed, wedi cael gwersi marchogaeth, wedi cael gwersi piano, wedi cael gwersi telyn, wedi cael gwersi hyn, wedi cael gwersi llall. A gwersi ychwanegol yn yr ysgol pam, achos gwaith cartre yn yr ysgol pam, addysg mor bwysig. Mae yna bwyslais anferth ar addysg, ond oes na. Mae credu'n mai dyma ateb i holl broblemau. Felly ar ben yr holl weithgareddau, chwaraeon, pêl-droed, a rygbi, a criced, a nofio, a pêl-rwyd, a pob math o bethau. Ar ben hynny, nawr chi'n gweithio'n galed yn yr ysgol, gweithio'n galed, ti eisiau llwyddo yn y byd. Dyma'r cyngor gorau ni'n gallu rhoi i ti fel plentyn. Dyma'r cyfleoedd gorau ni'n gallu rhoi i chi fel plant. Ac chi'n tyfu lan, ac beth i chi'n neud ar ôl cael plant, fe fyddwch chi'n neud yr un peth i'ch plant chi.
Ac ar addysg yma. Mae addysg yn agor drysau i lwyddiant, i gyfoeth. Os ti arian, gweithio'n galed yn yr ysgol. Gwna'n siŵr bod ti'n cael yr tygau ar lefel A. Ymdrechau cael yr A yn nawr drai o'r A serenog. Sa'n siŵr be fydd flwyddyn nesaf neu flwyddyn rôl ni yr A serenog. Ac yna fydd na rhyw derm arall sydd lot well na'r A serenog. Ac fydd na pwysau mawr yn cael ei roi ar plant. Addysg, dyna ateb problemau. Dyna dy ateb di. Fe gei di swydd dda, fe gei di gydnabyddiaeth. Dyna'r gorau. Ac wrth gwrs, dydyn ni ddim yn ddilornus, a dwi fel athro ddim yn ddilornus ar addysg. Mae addysg yn dda, mae'n rhodd gan Dduw i ni ddysgu, a mae'n bwysig, a mae'n y gyfrifoldeb arno ni ddysgu. Ond nid yw addysg yn datrys problemau dyn. Nid yw marchogaeth ceffyl yn ateb problemau dyn. Nid yw gallu rhedeg marathon yn mynd i ateb problemau dyn. Nid yw bod y person mwyaf heini yn mynd i ateb eich problemau chi. Nid yw bod y person mwyaf clyfar yn mynd i ateb eich problemau chi. Mae'n dda, mae yna le i'r pethau yma. Ond peidiwch â'i gwneud nhw'n dduwiau. Mae dyn dal yn y tywyllwch am faterion pwysica bywyd. Mae dal yn gweld effaith pechod yn teyrnasu ar ei fywyd. Os ych chi wedi cael o'r holl gyfleoedd bywyd. Os ych chi wedi cael eich magu yn cael holl brofiadau sydd allan yna ar eich cyfer chi. A'r addysg orau, a'r gwersi ychwanegol sydd yn costio. A chi wedi rhoi hyn ar llall. A chi wedi dweud, dwi wedi talu'r arian i ti cael yr addysg orau. Ti fas i'r ysgol hefyd. Ac edrychwch chi wedi cael y graddau. Chi wedi cyrraedd cael y cymwyster y gorau posib. Ond dwi dal ddim yn ateb y broblem. Mae pechod dal yn teyrnasu ar eich bywyd chi. Edrychwch ar y pobl mwyaf galluog yn y byd yma. Y rhai sydd gyda'r mwyaf wybodaeth. Y rhai mae'r byd yn ei cydnabod fel y fwyaf doeth. Edrychwch arnyn nhw. Be chi'n gweld yn rheini? Yr hyn i chi'n ei weld yw fod pechod dal yn teyrnasu. Mae balchder yna i ddechrau. A maen nhw dal i fyw i'w hunan. Maen nhw heb grist, llawer ohonyn nhw. Os nad y mwyafrif. Maen nhw dal i ddilyn i chwanter cnawd. Mae'n drieni yn diwe. Chi'n gweld arweinyddion glad yn anffyddlon i'w gwir i'w gwragedd. Eto nhw yw'r pobl mwyaf pwerus, mwyaf galluog, y fwyaf doeth. Nhw sydd yn dweud sut i ni fod i ddelio gyda problemau rhwng gwledydd a gwledydd, a sut i ni fod yn ofalus, sut i ni'n trin nhw felly nad ydyn ni'n mynd ar ei trywydd rhyfel. A nhw sydd yn gwneud y penderfyniadau mawr ac eto gyd, nhw ddim yn gallu dweud y gwir wrth i gŵr neu gwraig. Ac maen nhw'n twyllo. Dyna be mae addysg. Mae addysg wedi rhoi gwybodaeth iddyn nhw, ond dwi ddim wedi delio gyda'i problem nhw. I ni wedi gweld dros y cynrifedd, ond ni wedi gweld gwybodaeth dyn yn cynyddu gwybodaeth ar sut i ddelio gyda pob math o bethau. Ni'n ffeindio fe'n anodd ar y funud i ddelio gyda'r broblem presennol, ond eto mae dyn yn ei allu a'i wybodaeth yn dod yn agosach at atebion. A trwy ras cyffredinol Duw a'i gariad, mae'n caniatáu bobl i ddod at hynny, ac i ni'n gweld, a ni'n goffo diolch i Dduw am hyn. Ond dyma'r broblem yng nghanol yr holl gynnydd mewn gwybodaeth. Beth ni'n gweld? I ni'n gweld y byd yn mynd yn fwy anfoesol, yn fwy creulon, yn fwy cas i natur, yn chwilio i osod y bai ar bobl eraill trwy'r amser, chwilio am fodd i elwan bersonol. Ond dyna i chi gyngor rhoddodd Solomon. Dyna chi gyngor mae Duw yn rhoi i ni, fy mab. Os derbynnu di fy ngeiriau. Ac os cuddi fy ngorchmynion gyda thi, fel y parech i'th glist wrando ar ddoeth i neb, ac ogwyddech dy galon a deall, na fyddech yn gwrando. Dyna'r cyngor cyntaf, gwranda ar air Duw, gwranda ar Iesu Grist. Dyna be mae Solomon yn dweud, gwranda ar Grist, gwranda ar yr Efengil. Dyma beth sydd angen i chi wrando arno. Dyma'r pethau dylsech chi wrando yn awr. Os yna rhywun yma'n gwrando heddi, mae'r geiriau yma'n addas i chi.
Falle bod yna rhyw fab neu ferch, os gan ddefnyddio'r geiriau'r adnod, wrth gwrs mae'n berthnasol i bob un. Ond os yna fab neu ferch rhywun, mewn rhyw deulu sydd efallai yn gorfod gwrando ar y bregaeth yma. Falle bod y rhieni neu'r nain neu'r taid yn mynnu gwrando gan ei fod yn sil ac i ni methu mynd i'r capel ar y funud ac i chi'n gwrando ar yr oedfa hon. A chi'n gofod eistedd yna falle fe rhyw set. Dwi'n nawr yn fy lolfa i yn fy nhif i yn pregethu a dwi'n gallu gweld seddi o fy nghwmpas i lle ni fel arfer yn eistedd. A allai ddychmygu efallai rhywun yn ei cartref nhw nawr yn gwrando ar yr oedfa yma. Neu rhyw deulu falle, a fod yna blant yna falle, neu'r rhai sydd wedi tyfu lan sy'n chydig bach yn hun, a nawr yn ei doethineb nhw, bod nhw wedi penderfynu fod nad yw'r Efengil yn berthnasol, a chwilio am doethineb y byd, a chwilio am wybodaeth y byd, a phleser y byd. Ond dyma'r cyngor sydd gen i roi i chi, dyma'r cyngor gan Solomon i roed i chi, a dyma'r cyngor oedd gan Dduw, sydd gan Dduw i chi. Gwrandewch! Fab neu ferch rhyw deulu, chi sydd yn breuddwydio am y byd, yn dyheu am fwy a fwy o bethau'r byd. Falle bod chi wedi cael eich gorfodi, dyna air. Mae'r byd yn gorfodi chi i'w wrando ar yr anfoesoldeb a'r anghrediniaeth mae'n gwthio fel awr yn gyddfennu. Ac eto i ni'n magu'n teuluoedd i'w wrando ar air Duw ac maen nhw'n dweud bod ni'n gorfodi chi. Mae'n warthus yn dweud. Dyma'r pethau gorau. Dyma beth sydd angen i chi wrando arno. Ond ydych chi ddim am wrando. I chi'n trio eich gorau i beidio gwrando. Falle bod yna rhywun nawr yn trio beidio gwrando. A falle bod ffôn symudol ganddyn nhw. Dwi wedi gweld hwn ar y sil, yn y capel, a'r ffôn symudol, a pobl yn chwarae gyda nhw. Er mwyn dangos bod nhw ddim yn gwrando ar y bregaeth. Efallai bod yna rai wneud y nawr yn ei cytrefu nhw nawr, yn eistedd yna, ar ei seddi, a'r ffôn yna, ac yn chwarae. Dwi ddim eisiau gwrando. Dwi ddim eisiau gwrando ar hyn. Dwi eisiau gwrando beth sydd gan y byd i ddweud. Dwi eisiau gwrando ar nhw. A chi methu aros tan bod y cyfnod yn dod mewn bywyd pan na fydd rhaid goddef gwrando ar bregethu. Ond o'r cyngor gorau fan hyn sydd gan Solomon a gan Dduw i chi yw gwrandewch. Gwrandewch am eiliad o leia. Tra fod y byd yn parhau i fyny fod pethau eraill yn well gwrando arnynt. Mae e dal ond diw e, mae'n anhygol. Mae'r fath anwybodaeth. Mae'r fath dywyllwch ar ein gwlad ni, ond maen nhw dal i ddweud fod pethau gwell i wrando arnynt. Maen nhw'n mynnu gwthio eu syniadau a'i damcaniaethau, hyd yn oed nawr, yn wyneb y fath ansicrwydd, y fath wendid. Ni ddim yn gallu delio ar y funud gyda'r salwch yma, ac yn lledu mor gyflym a mor ffell, a mae'n driennus. Ond mae'r byd dal i wrthod cydnabod ein bod ni'n wan, ac dydyn ni ddim yn gwybod yr ateb yn ei popeth. Ac yn gwrthod troi at yr un a'n creuodd ni, yr un sydd yn gwybod pob dim, yr un sydd yn abol i ddelio a phob dim. Ond tra bod hyn yn digwydd, mae'r byd yn parhau i ddweud wrthych gwrandewch ar hyn a'r llall, ac yn gwthio, dyma beth allech chi'n neud i lenwi'ch diwrnod, gwrandewch ar y gynger pop yma, gwrandewch ar y cor yma, gwrandewch ar y gan yma, gwrandewch ar hyn a'r llall, gwyliwch hwn, gwyliwch y llall, gwnewch y syniadau yma, chwaraeon, cadwch yn heini, cadwch yn iach. Ac wrth gwrs mae yna le i lawer o'r pethau, nid pob peth sydd o reidrwydd yn bethau drwg. Ond dyma'r broblem, dydyn nhw ddim yn rhoi y cyngor gorau i chi. Mae'n gyngor weddol. Ambell i beth. Dydyn ni ddim yn troi cefn ar y cyfan. Cadw'n heini mor bwysig. Ac i lenwi'r dydd ac i cael rhyw fath o dref. Wrth gwrs bod hwnna'n bwysig. Ond y cyngor gorau yw hyn. Y pethau mae Solomon yn sôn amdano. Na fyddwch chi'n gwrando ar y materion pwysicau i wrando ar air Duw. Hynny yw i wrando ar yr Efengil. Dyma beth sydd yn mynd rhoi pwrpas bywyd i chi. Dyma beth sydd yn mynd i ddod â heddwch i chi. Dyma beth sydd yn mynd i rhoi nerth i chi. Dyma sydd yn rhoi'r holl baratoad gorau ar gyfer bywyd a marwolaeth. Gwrandewch. Ond sylwch, mae e'n fwy na gwrando. Mi fyddwn ni'n ddiolchgar ar y lefel gyntaf. I ni'n dyheu am hyn, ond ydyn ni. Pan yn pregethu fel oedden ni'n arferol o'r pwlpid ac yn y lleidfa bach neu fawr, mi roeddwn ni'n ddiolchgar os o'n ni'n cael gwrandawiad, achos mae hwnna'n broblem yn y dyddiau yma, dyw pobl ddim yn gwybod sut i'w wrando. Ac fel athro, chi'n gallu dweud pan mae pobl yn gwrando yn aml iawn, chi'n gallu dweud hyd yn oed pan mae'r llygaid arnoch chi, chi'n gwybod, dydyn nhw ddim gyda chi, maen nhw'n breuddwydio.
A fel un sydd yn arbenigwr ar freuddwydio, dwi'n gallu dweud, a dwi'n gallu gweld pan mae'r lyged yn troi allan trwy'r ffenest, a dwi'n gallu gweld nhw'n edrych mas trwy'r ffenest, ac yn mynd i freuddwyd bach. Ac maen nhw'n ymddangos, triol i gorau ymddangos a bod diddordeb dyn nhw, maen nhw'n breuddwydio. Ac pan ni'n cael dosbarth o blant sydd yn gwrando yn ei ddiolchgar ac yn mynnu, dyna yw tasg yr athro tro amser, i gael yr holl dosbarth i wrando ar y cyfarwyddyd. A pan ni'n pregethu, dyna yw tor calon pregethwr ar y lefel yna ar un arwynebol. O na fyddwch chi'n gwrando gyda'r glistiau a'r llygad, bod chi'n edrych, bod chi'n ymddangos fel bod chi'n cymryd diddordeb. A mae cael hwnna'n gamp ac yn fater o ddiolch, ond wrth gwrs dwi'n hwnna ddim yn ddigon. Mae yna rhyw lefel arall o wrando i ni'n sôn amdano fe. Dyma be sydd fan hyn. O fy mab, os derbynnu di fy ngeiriau ac os cuddi. Dyna'r lefel. Cuddi fy ngorchmynion gyda thi. Fel y parech idd glist wrando ar ddoethineb ac y gogwyddech dy galon a deall. Dyna le ni'n sôn nawr. Nawr, nid yn unig y glist yn gwrando, o nawr mae'r galon yn gogwyddo, plygu mlaen. Mae'r galon yn rhan o'r gwrando. Os yn gwrando ar glist yn unig, bod ni'n falch am hynny ar un lefel yn yr oes llawn angrediniaeth a difaterwch, ond mae eisiau mwy na dim ond gwrando. Ezekiel 33 adnod 31, deiant hefyd atat fel y daw y bobl, ac eisteddant oedd flaen fel fy mhobl, a gwrandawant hefyd y eiriau, ond nis gwnant hwy. Canis a'i geneiau y dangosant gariad, a'i calon sydd yn myned ar ôl ei cybyddod. O, nhw'n gwrando ar glist, ond oedd eu calonau nhw ddim. O, mae yna beryg yn does. Gwrandewch ar galon, ar faterion tragwyddol, ar faterion am faddeiant pechodau. Oes na unrhyw beth fwy pwysig na maddeiant pechodau, heddwch a Duw, cyfiawnder ger bron Duw, sicrwydd cadwedigaeth. Oes na faterion gwell? Oes na faterion fwy pwysig? O, dyna'r pethau pwysica, ac yna fydd y pethau eraill yn dod yn ei lle. Ond dyma yw y pethau pwysica. Gwrandewch de! Os ych chi'n ffeindio fe'n anodd, gweddiwch, o, helpa fi. Psalm 119 adnod 11, cuddiais dy ymadroddion yn fy nghalon, fel na ffechwn i'th erbyn. O, na fyddwch ni guddio fe. O, na fydda na rhywun yn gwrando yn ei cartref, falle'r oedfa yn dod i'ch clistiau trwy'r clisfonau, dwi ddim yn gwybod sut. Ond o na fyddwch chi'n gwrando, ond yn gwrando ar galon. Wel, gadewch i ni symud ymlaen yn ail. Ni wedi gweld gwrandewch, dyna chi gyngor, ond yr ail yw gweithwch. Mae'r llyfr yma'n llawn cyngor yn diwe. Cyngor o'r safon ore. Nid oes gwell cyngor i gael. Ac ein gweddi nawr yw bod rhai wedi bod yn gwrando. O, na fod na rhai wedi dod i'r fan honno. Eich bod wedi gwrando a fod y galon wedi symud trwy nerth yr ysbryd glân. Fod yr ysbryd glân wedi bod ar waith yng nghalon rhywun wedi perich i wrando ond yn ddyfnach na'r glist. O, gadewch i'ch calon fod yn rhan o'r gwrando bore yma. Ac yna o ganlyniad i hynny, fe gliwch am atebion ar gyfwng eich enaid. Dyma beth yw canlyniad gwrando, yw fe fyddwch chi'n clywed beth yw'ch problem chi, eich bod chi'n bechadurus, ond yna bod chi'n atebol ger bron Duw, ond fyddwch chi'n hefyd yn cael wrth wrando ar galon, fe fyddwch chi'n clywed beth yw'r ateb. Mae pobl crefyddol wedi bod yn gwrando ar glist, ond ddim yn gwrando gyda'r galon, a maen nhw'n meddwl mae'r atebion yw, ewch i'r capel o sil i sil, byddwch yn neis, rhowch arian i'r tlawd, byddwch yn gymwynasgar, byddwch yn dda i'ch cymdogion chi. Dyna beth sy'n mynd i ennill iachawdwriaeth, ond dyw e ddim yn y Beibl, nid dyna Cristnogaeth, nid dyna achubiaeth, nid dyna iachawdwriaeth, nid bod yn dda. Nid dyna yw'r ateb, a dyma'r broblem. Dyw pobl crefyddol ddim wedi bod yn gwrando gyda'i calonau nhw. Maen nhw wedi bod llawn balchder, edrychwch arno fi, dwi'n grefyddol, dwi'n dda, dwi'n bregethwr, dwi'n hyn ar llall, a dilynwch fe siampali, a byddwch yn neis i'ch gilydd. A dyna'r lefel, ond nid dyna'r efengil. Mae'r efengil yn dweud, mae ganddoch chi broblem, i chi'n bechadurus, i chi'n atebol ger bron Duw yn gwynebu colledigaeth. Mae'r rhai cael maddeiant, mae'r rhai cael cyfiawnder, ond os gwrandewch chi am eiliad gyda'r galon, fe gliwch chi'r atebion. Nid yr atebion crefyddol, ond yr atebion ysbrydol, beiblaidd, ysgrythurol. Cewch chi glywed
Sut gallwch etifeddu bywyd tragwyddol? Grandewch ar y drydydd adnod. Ie, os gweiddi ar ôl gwybodaeth, os cyfodi dy lef am ddeall, beth mae'r fath wrando yn ei wneud? Mae'r fath wrando yn arwain at weddi. Pa mae'r galon yn gwrando, mae yna cri yn dod o'r galon. Dyna fydd pob un Cristion yn tystio iddo. Mae dyna sut y deithon nhw. Trwy ras Duw, fe rhoddwyd y gallu iddyn nhw rando ar galon. Ac yna o rando o'r galon, fe dath cri o'r galon. Ie, os gweiddi ar ôl gwybodaeth, ac os cyfodi dy lef am ddeall. Dwi am ddeall. Dwi am ddeall be dwi fod i ddeall. Dwi ddim eisiau deall be mae'r byd yn mynnu mi ddeall. Dwi eisiau gwybod beth wyt ti o Dduw am i mi ddeall. Nid dweud gweddi fach sydd fan hyn, ond yr ymdeimlad nad oes gobaith ganddoch. Dyna'r weddi, dyna'r llef am ddeall. Y gweiddi am wybodaeth. Y wybodaeth achubol yma, y wybodaeth o Dduw dadnabod di. Dyna beth, nid gweddi fach i mynd i'r gwely yw hwn. Ond mae'n debyg i un sydd yn agosau at ryw broblem, ryw beryg angeuol. Nad oes gobaith ganddo. Dwedwch chi bod chi mewn rhyw broblem, bod chi ar fi'n syrthio oddi ar y clogwyn, bod chi'n dal ar y clogwyn, a chi'n dal am eich bywyd, a chi'n teimlo'r gafael yn mynd, ac yna mae'r gwaith yn dod. Chi'n gwybod bod yna bobl yn cerdded heibio, a falle petai rhywun yn stopio yn gallu eich helpu chi, a beth ych chi'n neud, chi'n gweiddi, gobeithio bod rhywun yn cerdded heibio, a chi'n gweiddi, helpwch fi! Dwi ar fi'n syrthio lawr cannoedd o droedfeddi, neu fel rhywun efallai sydd wedi syrthio allan o gwch neu o llong ac yn gwybod fod angen help, ond dwi'n sneb yn gwrando, ac maen nhw'n gweld pobl gallai helpu, ac yna mae'r floedd yn dod, ond dyw'r ddim yn floedd, esgusodwch fi, ydych chi ar gael i fe helpu? Na, mae'n fwy na, neu chi'n gweiddi, helpa fi, dwi ar fi'n boddi, dwi ar fi'n syrthio i fy marwolaeth, ac chi'n gweiddi, mae yna rhyw dyheuad yno. Mae'r gweiddi'n dair, yn erfyn am sylw. Does dim ots bell achos yw'r waith yn fyddarol, neu'n brifo teimladau pobl, neu ymharu ar ryw sgwrs chi ganddyn nhw. Sim ots da chi am hynny. Chi eisiau torri ar eu traws nhw, chi eisiau tynnu'ch sylw nhw, i chi angen help, i chi angen achubiaeth. A dyna beth ni'n sôn amdano. Dyma'r math o waith y mae Solomon yn disgrifio. Y gri o'r galon. I chi'n dyheu am help. A mae yna gri yn dod. Falle dwi ddim yn dod allan yn lleisiol, ond mae yn y galon. Ac ych chi'n galw, Dduw, helpa fi. Byd garog im. Oes na rai yma sydd yn gwrando heddi, sydd wedi dod at y fan hon. Chi wedi dechrau gwrando ar galon nawr, mae'r cri o'r galon wedi dod. Falle bod chi wedi cael eich dychryn gyda'r sefyllfa ni'n gwynebu. Mae llawer ond ni'n dydyn ni'n, dwi ddim yn sefyllfa braf. Ac yn codi ofn. Ac eich wedi cael rhybydd, efallai rhai wedi cael rhybydd ond oes, nad yw bywyd ar y ddaear yn para am beth. Ni'n sicr yn cael y rhybydd yna nawr, ond falle bod rhai wedi cael yn agosach at adre, falle wedi cael eich arbed o rhyw ddamwain neu rhyw salwch, neu beth bynnag eich chi'n gwybod roedd honno'n rhybydd. Wyt ti'n barod i gamu dragwyddoldeb? Tra fod y byd yn dod â cysur a rhyw gam fach neis i chi, helpu chi trwy'r cyfnod, a falle'n dod, mae hyn a'r llall, a dyma helpu chi darllenwch hwn, a dyma llall. Ond dyma pethau sydd yn rhoi atebion i chi, yr efengil. Falle bod y reality wedi dod ar drostoch chi o'r diwedd, y bydd pob un ohonom yn gadael byd amser ac yn camu i fi tragwyddoldeb rhyw ddydd. Bydd pob un ohonom hefyd yn gwneud hyn yn unigol. Dyna fater arall fyddwn ni'n goffod wneud ar ein pen ein hunan. Hyd yn oed os fydd pawb o'n cwmpas ni, fe fyddwn ni dal yn goffod camu o fyd amser i tragwyddoldeb ar ein pen ein hunan. Rhaid croesi'r afon. Oedd y reality honno wedi dod ar rywun a fod wedi peri chi i'w floeddio o'r galon. Oes na rhai sydd yn gweiddi ar Dduw. Yn gweiddi tuag at y gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist, fod na gri yn galw iddo agor llygaid fy enaid, mwyn i fi weld fy angen. Dyna'r weddi, gallwch chi ofyn honno, na fyddai cri felly yn digwydd, Dduw Graslon.
Dwi o'r diwedd yn gwrando. Ac nawr dwi eisiau dod at yr ateb sy'n mynd i roi heddwch i mi, sicrwydd cadwedigaeth, o agor llygaid fy enaid i fi weld fy angen am waredwr. I fi dderbyn y wybodaeth sydd yn yr efengil, i ddod i wybod ac i adnabod Iesu Grist yn bersonol. Dyna'r waith, dyna'r crid, dyna'r weddi y mae Solomon yn sôn amdano. Agor fy nghlistiau i mi glywed yn iawn. Mae yna gymaint o bethau wedi byddaru fy nghlistiau gan y byd, ond o Dduw Grastlon, agor fy nghlistiau mwyn i fi glywed, agor fy nealltwriaeth. Gad i mi weld yn eglur yr hyn a wneithos trostof. Dyna'r weddi, o Dduw Grastlon, gad i mi weld be wnaeth Iesu Grist drosto fi. Fel mae'r ymenydd yn dwed y fod yn eiddo i mi mewn llythrennau eglur clir. Falle dyna'r floedd. Tra'n gwrando ar y bregeth, fod y gri hon yn dod o tir lawr. Ata fi, helpa fi i ddeall i weld i fy mynwesu. O na fydda i yn mynwesu'r gwirionedd, fydde di yn fy mynwesu fi, fe fydda i yn dod ac yn mynwesu'r efengil sanctaidd. O na fyddwch chi'n galw ac yn gweiddi o waelod eich calon, i alw ar yr unig un gall eich helpu. Pwy arall sydd yn gallu helpu? Yn y materion yma? Dydy mawrion y byd, dydy gwybodaethon y byd ddim yn gallu datrys y problemau y wynebwn ni nawr. Dyn nhw ddim yn gallu, dyn nhw'n trio, ond dyn nhw ddim yn gallu, dyn nhw ddim yn deall. Anoddach fyth iddynt o feddwl nad ydynt yn galw ar y creawdwr i'w helpu. Pa ddyn gall eich helpu yn eich argyfwng mwyaf? Beth yw'r argyfwng mwyaf? Eich bod chi'n golledig. Eich bod chi wedi pechu. Eich bod chi'n bechadur. Ac oherwydd i chi'n bechadur, i chi'n pechu. I chi'n atebol ger bron Duw am yr hyn i chi. Ac i chi'n atebol ger bron Duw am yr hyn i chi wedi ei wneud a'i ddweud a'i freuddwydio y cyfan. Pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. Dyna'r gwir. A pa ddyn gall eich helpu chi? Pa ddyn gall helpu eich enaid chi? Wel, at bwy fyddwn ni'n pwyntio chi? Ewch at Grist, dyna fe, ymhlith a fi neu yntau ddaw, does debyg iddo fe, does neb tebyg, dyma'r ateb, dyma be mae Solomon yn dweud, dyma be mae Gaerdyw yn dweud, dyna be mae'r holl broffwydi'n dweud, dyna beth o'n nhw gyd yn pwyntio ato, yw Iesu Grist, dyna beth oedd yr holl apostolion yn pwyntio ato, at Iesu Grist, dyna beth mae y pregethwyr y cynrifoedd wedi pwyntio ato, y rhai ffyddlon yw pwyntio at Iesu Grist. Mae fe yw'r un sydd yn ateb eich problem ymhlith a fi neu yntau ddaw. Does debyg iddo fe. Dim ond Crist sy'n gallu achub chi. Datgyddiad 1 adnod 18. Ar hwn wyf fyw ac a fi'n farw ac wele byw ydw i fy noes oesoedd. Amen. Ac y mae gennyf a goriadau uffern a marwolaeth. O, ganddo fe mae'r goriadau. Felly os ych chi am fynd at unrhyw un, ewch at Grist. Fe sydd yn dal y goriad. Fe sydd yn gallu dangos y pethau mae datgyddiau 21 adnod 6 ac i fe ddywedodd wrthyf, darfi, mae fi yw alffa ac omega, y dechrau a'r diwedd i'r hwn sydd yn sychedig, yr rhoddaf o ffynon dwfr y bywyd yn rhad. Iesu Grist yw'r alffa a'r omega. At bwy yr ewch chi? Oes na rhyw wleidydd i chi'n credu gall ddweud wrthych chi'n well na hwn? Oes na rhyw frenin sydd yn mynd i roi y geiriau o ddoethineb o gysur chi? Nag oes, does neb yn gallu. Mae byd wedi profi dyn nhw'n gallu. Ond mae Crist wedi dod mab Duw. Ganddo fe mae'r geiriau. Ioan 6:68. Yna Seimon Pedr a'i atebodd. O arglwydd, at bwy yr awn ni? Canis, at bwy yr awn ni gennyt ti y mae geiriau bywyd tragwyddol. At bwy yr ewch chi? Rhyw grŵp pop sydd yn dod ar ryw diwn bach neis i'ch helpu chi trwy'r cyfnod yma? A drwy raglen? A drwy ymarfer corff chi'n gallu gwneud yn y tŷ, neu falle yn yr ardd? A bod chi'n fwy cryf, yn fwy heini? Ac wrth gwrs, mae yna le i gadw'n heini. Ond ai dyna sydd yn rhoi'r ateb i chi? Ydych chi'n mynd i fynd at eich llyfrau chi a'ch meysydd o addysg mwyn dysgu mwy a manteisio, mwyn gallu cael rhyw gyrsiau, bod chi'n fod yn fwy hyddys i gallu gwneud pethau a bod pobl yn dweud dyna glyfar i chi, ond dwi ddim yn dod ar ateb eich problem chi, eich pechod chi, a'ch ateb olrwydd gebron Duw. At bwy yr ewch chi? Ewch at Grist. Pam?
Fel dwedodd Pedr, gennyt ti y mae geiriau bywyd tragwyddol. Gadewch i ni symud at y pwynt olaf i ni wedi edrych ar y cyngor cyntaf, gwrandewch. O, dyna lle mae angen i chi ddechrau, gwrandewch. Os oes na rhywun nawr sydd ddim yn gwrando, deffrwch, gwrandewch. Ac yna gofynwch am nerth i wrando'r galon. Ac yna, ar ôl hynny, y cyngor yw hyn, beth i chi fod i wneud wedyn? Wel, gweithwch. Gweithwch nerth eich pen o ddiw graslon bydru garog i. Mae'r cyngor olaf sydd gen i bore yma fan hyn o air Duw yw chwiliwch, o mor hyfryd. Petai I neu fwy wedi bod yn barod yn ystod yr oedfa hon, wedi eistedd ymlaen efallai, wedi gwrando, wedi gogwyddo ei calon. Falle bod na un neu ddau neu fwy bod wedi dechrafu'r waedd yma llef y cri. Bod na rai wedi galw am help gan yr arglwydd. O, na fyddwch chi'n barod wedi gwneud hyn. Efallai rai eisoes wedi gwneud hyn a'i bod yn gwneud hyn a geir yn adnod 4. Os ceisi hi fel arian, os chwili amdani fel am drysorau cuddiedig, o, mae angen ceisio. Peidiwch ar oi'r ffidil yn y to. Ceisiwch. O, sut y mae'r byd yn ceisio ei thrysor? Sut y mae'r byd heddi yn mynd ati i geisio amrywiol drysorau? Ac un peth i ni'n gallu dweud, o, maen nhw'n frwdfrydig, ond ydyn nhw. Ond nid yw hwn yn wir, mae tynnu trysor neu freuddwyd o drysor oddi ar pobl y byd, ond nid yw e fel tynnu asgwrn oddi ar gi. Mae'n peth peryglus. Mae gafael y byd ar ei trysor yn afael gadarn, yn un ffyrnig hyd yn oed. Mor ofalus ydynt o'i trysor. Mae'n ymbreuddwydio am ei trysor, dydd a nos yn breuddwydio am ei trysor, yn dyfeisio ffyrdd i gael mwy o'i trysor. Os nad oes ganddyn nhw trysor, maen nhw'n breuddwydio sut fedrwn ni gael e. Os oes ganddyn nhw trysor, maen nhw'n breuddwydio sut allan nhw gadw e, cynnyddu fe ac am mwy a mwy. Ac ar ôl cael gafel, dyn nhw ddim am gadael gafel ohono. Mae fel rhai yn cloddio yn y tir, yn y mynyddoedd yn yr ogofau, yn chwilio am drysor. Falle chwilio am air, yn chwilio am arian, yn chwilio am rhyw drysor. A mae yn waith peryglus yn diwy ar y degau. Falle rhai sy'n cloddio yn y pethau gloch, chi'n gallu meddwl mae'r darlun yn un dda i ni fel Cymru. A mae'n beryglus, chi'n gallu colli bywyd wrth wneud hyn. Ond ych chi'n gweld y dyfal barhad, ddiflino, y dyheuad mwyn cael yr hyn maen nhw'n chwilio amdano, yn cloddio amdano. Falle yn gyntaf am y peth Gwerthfawr o glo, ond yna chi'n meddwl am rhaid yn cloddio am air neu am arian neu beth bynnag oedd e. Ac ych chi'n gweld y dyheuad ac yn ei gyrru nhw ymlaen. Mae'r rhain a berthu tipyn mwyn dod o hyd i'w trysor. Mathew 13 adnod 44. Drachefn, cyffelib yw teyrnas nefoedd i drysor wedi ei guddio mewn maes. Yr hwn wedi ddyn ei gaffael a'i cuddiodd ac o lawenydd amdano sydd yn myned ymaith ac yn gwerthu'r hyn o llafedd ac yn prynu'r maes hwnnw. O, darlun rhyfeddol yn dweud rhywun sydd wedi baglu dod ar draws rhywsut, falle wedi bod yn chwilio, ond falle ddim, falle yn yr darlun yma, wedi dod o hyd iddo fe ar hapa damwain y trysor yma. Ond wedyn, be mae'n ei guddio fe yn ofalus ac mae'n mynd ati ac yn chwilio am ffordd sut fedrai ddod o hyd cael gafel ar y tir yma neiddo i mi ac felly fydd y trysor yn neiddo i mi. Mae'r darlun yn yr un peth, be bynnag ffordd i ni'n edrych yma, rhywun sydd ddim yn gwybod am fel y perl tecach oll. A'r marchnatwr yn chwilio am y berl ac yn gwybod beth ond yn chwilio amdano ond methu ffeindio fe. Chwilio. Fan hyn, falle, yn chwilio am drysor yn y cae. Chi'n meddwl am rhai sydd gyda'r teclynau yna metel yn chwilio am drysor yn y cae. Chwilio dros ceiau diri. Neu rhywun fan hyn sy'n baglu ar draws e. Ac yna ar ôl dod o hyd ydw i'n meddwl, dwi ddim yn eiddo i mi, mae rai fi werthu popeth i geni mwyn prynu'r tir. Ac felly mynd ati ac yn chwilio am ffyrdd. Ond beth i ni'n gwybod yw, pan mae'r trysor yma, mae'r byd, maen nhw'n ofalus yn diw nhw, ac yn ddyfal yn chwilio am drysor. Maen nhw'n rhoi popeth mewn iddo fe. Ydych chi wedi dod at y pwynt yma? Eich bod wedi gweld yr efengil fel trysor. Mae dyma yw'r ateb.
Chi di gweld beth mae gwleidyddion yn cynnig i chi. Chi di gweld beth mae arweinyddion yn cynnig i chi. Chi gweld beth mae cantorion pop yn cynnig i chi. A chwaraewyr pêl-droed a rygbi a chriced a beth bynnag yw yn rhoi i chi. Chi di gweld, does dim ateb gan neb. Dyw addysg ddim yn rhoi ateb i chi i'r broblem yma. Ond nawr i chi wedi deall o'r diwedd trwy ras Duw, i chi wedi gallu gwrando ac chi wedi gweld trwy ras. Mae Iesu Grist yw'r trysor mwyaf gwerthfawr. Y perl fwyaf teg. Nad oes dim pwysicach na hyn. Nad oes dim mwy prydferth na'r Efengyl. Nad oes dim byd mwy prydferth na Iesu Grist ei hun. Nad oes dim gall ddelio gyda'ch baich sydd yn eich enaid fel y trysor yma. Dyma'r trysor sydd yn gallu rhoi pwrpas i fywyd. Dyma'r trysor sydd yn rhoi heddwch cydwybod. Dyma'r trysor sydd yn golchi pob staen i ffwrdd. Dyma'r trysor sy'n rhoi heddwch a Duw. Dyma'r trysor sy'n rhoi maddeuant pechodau. Dyma'r trysor sydd yn rhoi bywyd trygwyddol. Dyma'r trysor sydd yn dysgu chi sut i fyw. Dyma'r trysor sydd yn dysgu chi sut i farw. Dyma'r peth fwyaf gwerthfawr oll. Mae'n rhoi atebion i bopeth i chi. Mae'n dod â chysur i chi, mae'n dod â cadernid i chi, mae'n gyrru ofnau i ffwrdd. Dyma'r trysor i chi, Iesu Grist. Dyma pam y dath e. Dyma'r trysor gorau posib. Colosiau 2:3. Yn yr hwn, y mae holl drysorau doethineb a gwybodaeth yn guddiedig yn yr Iesu. Psalm 119:72. Gwell i mi gyfraith dy enau na miloedd o aur ac arian. O, na fyddech chi'n gweld hynny. Fod yr Efengyl yn fwy gwerthfawr na'r cyfan sydd gan y byd i'w gynnig. Ydych chi wedi gweld yr hyn a wnaeth Iesu Grist drostoch chi? Ydych chi wedi gweld iddo fyw bywyd perffaith fe ddath e'r byd ac o'i enedigedd wirthiol ple gafodd ei eni heb lygredd pechod ac yna wrth efo dyfu fel bachgen bach ac yna'n ddyn ifanc ac yna ei weinidogaeth ni fuodd e bechu erioed. Does dim un pechod ac fe gadwodd e'r gyfraith yn llwyr. Yr oedd yn berffaith yn ei gyfanrwydd. Dyna beth oedd Iesu Grist roi'r rhaid iddo fe wneud er mwyn iddo fe gallu rhoi ei berffeithrwydd i ni, mwyn caniatáu mynedfau'r nefoedd. Dyna chi drysor, mae e'n cynnig y trysor mwyaf gwerthfawr, perffeithrwydd, cyfiawnder pur Crist. Ydych chi wedi gweld y dioddef a wnaeth Crist drostoch chi? Dyma chi drysor. Oherwydd bod ni wedi pechu, mae rhaid i ni gael ein cosbi. Dydy Duw ddim yn gallu fod yn dduw. Dyw e ddim yn gallu fod yn gyfiawn. Dyw e ddim yn gallu fod yn berffaith os nad yw yn cosbi pechod. Ac mae ddigofaint yn holl alluog. Mae'n holl bwerus. Ac fe fydd e'n dod â digofaint erchyll ar bechod. Dyna yw difrifoldeb pechod. Ond beth oedd Iesu Grist? Fe ath e'r groes. Fe roes ei ddwylo pur ar led. Fe wisgodd goron draen. Beth? Mwyn i'r brwnt. Mwyn i ni cael bod yn wyn, mwyn i ni cael bod yn lan, dyna beth nath e, hoelwyd yr hoeliad mewn, ac yn ar y groes fe nath e tywyllwch, a fe nath i dad e droi gefn ar ei fab, a fe dywallodd ei ddigofain. Dyma beth dioddefodd Crist, dyna chi drysor, fe hath Crist, a fe dioddefodd yn hyn sydd yn gyfwerth i uffern i'w holl bobl, a dyna chi drysor, mae'n cymryd eich cosb chi i ffwrdd ohonoch chi, ac mae'n ei gymryd arno hunan. Dyna chi drysor, mae'n rhoi o'i gyfiawnder i ni, ac mae'n tynnu o'n cosb ni i ffwrdd. Dyna chi brydferthwch. Dyna chi drysor i hwn atgyfodi o'r bedd yn fuddugoliaethus ar y trydydd dydd. Fe goncrodd e'r bedd, ac uffern, a Satan, a phechod, fe goncrodd e'r cyfan. Does dim trysor fwy gwerthfawr na Iesu Grist. Ac felly o na fyddwch chi yn ei geisio, yn ymdrechu, yn cloddio fel rhai yn cloddio am arian. O na fyddwch chi'n gwrando, yn gweddio, yn pledio. O falle bydd yr rhain dweud, fe dries i ond digwyddodd dim byd wag ei fentro dweud, doeddech chi ddim wedi gwrando gyda'ch calon, doeddech chi ddim wedi gweiddi o'ch calon, a doeddech chi ddim wedi chwilio fel mae'r rhai yn chwilio am drysor y byd. Mae angen i chi geisio fe, dangoswch iddo, bod chi'n dyheu amdano, plediwch ag e. O na fyddwch chi'n cymryd sylw o Solomon. O na fyddwch chi'n dod ato, 5 ar 6 adnod o'r benod hon, yna y cei ddeall. Dyna chi addewid.
os yn gwrando, os yn gweiddi, os yn chwilio, os yn ceisio, yna y cei ddeall ofn yr arglwydd ac y cei wybodaeth o Dduw. Canis yr arglwydd sydd yn rhoi doethineb allan o ienau ef y mae gwybodaeth a deall yn dyfod. Fe gewch chi wybodaeth yr Efengil. Fe gewch chi y wybodaeth bwysica, nid oes y fath wybodaeth i'w gael o fyd natur. Does dim fath wybodaeth yn dod o'r gyfraith. Mae'r gyfraith yn dysgu llawer i ni. Mae'n dysgu ni am ein cyflwr ni. Mae byd natur yn dysgu am fawredd Duw ac y mae'n gwneud ni'n atebol. Ond y mae'r wybodaeth sydd angen i ni gael yng Nghrist. O, mae yna le i'r lleill i'n harwain ni, ond mae rhaid i ni ddod at Grist. Yma be mae Solomon yn sôn dyna. Y wybodaeth o Dduw i adnabod i cael Iesu Grist. Cawn adnabod Duw trwy Grist. Yr heddwch a geir a Duw. Y wybodaeth o faddeuant pechodau. Y wybodaeth ein bod yn iddo ef. Dyna'r wybodaeth y mae Solomon am i'w fab i'w gael. Dyna'r wybodaeth pwysica. O am wrandawiad ysbrydol o'r galon. O am gael clywed gwaedd i fyny at yr arglwydd sydd yn dod o'r galon. O am gael gweld rhai'n chwilio a cheisio yr arglwydd Iesu Grist. Ac wrth ddod fel hyn, yna y cei ddeall ofn yr arglwydd ac y cei wybodaeth o Dduw. Fe gewch chi. Pam i ni gallu dweud hynny? Wel, un o fy hoff adnodau yn yr ysgrythur, Ioan 6 adnod 37. Yr hyn lle mae'r tad yn ei roddi mi a ddaw ata fi. Ar hwn a ddel ata fi. Nis bwriaf ef allan ddim. O, os ych chi'n gwrando, o, os ych chi'n gweiddi, o, os ych chi'n ceisio, ac os ydwch chi at Iesu Grist fel hyn, bod na waith ar y galon, bod na ddeheuad, bod na cri o'r galon, os ych chi'n dod fel hyn, yr hyn lle mae'r tad yn ei roddi mi, fe ddaw ata fi. A beth yr addewid? Ar hwn a ddel ata fi, nis bwriaf ef allan ddim. Does dim un enaid eto wedi wrthod, os ych chi'n dod fel hyn. Dewch at Grist, cymerwch eich cynghori. O nawr andewch, fy mab, os derbynnu di fy ngeiriau, ac os cuddi fy ngorchmynion gyda thi, fel y parech idd glist wrando ar ddoethineb, ac y gogwyddech dy galon at ddeall. Gadewch i ni weddio. O Dduw graslon, ter di'n plith. O na fydd ysbryd ar waith heddi yn agor llygaid e neidiau mwyn iddynt weld ei hangen am waredwr. O y cawn weld rhai yn gwrando, ond yn gwrando o'r galon. Y cawn glywed rhai yn gweiddi, y cri o'r galon, ac y rhai yn ceisio. Yn ceisio mor ddyfal fel mae'r byd yn ceisio am bethau a pleserau gwag y byd, ac am drysorau'r byd. O, cawn weld rhai yn ceisio Iesu Grist, fel y trysor fwyaf gwerthfawr. Ac o Dduw wrth ddod, y cawn dderbyn ffydd i ymddiried, yng ngwaith y mywyd a marwolaeth yr arglwydd Iesu Grist. Ter gweithio yn ein plith ni, y bydd enw di yn cael ei ddyrchafu gorywch pob enw arall. Nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.